ghanimatul mu'minin. Kematian itu soal harta rampasan. Kita mungkin tak boleh faham sangat tentang apa dikatakan sebab kita tak bercakap tentang medan perang. Dalam Islam, satu masa dahulu, masa Nabi SAW berperang, bila perang orang kafir, Islam menang. Maka segala harta orang kafir dapat balik ke Islam, Islam akan agi-agikan. Itu ada syarat lah. Nabi sahabat sekalian, Nabi tak terima terapasan. Baik. Nak cerita pada tuan-tuan, bila perang, Islam menang, harta orang kafir jadi orang Islam. Gembira kan tidak? Gembira lah. Menang pulang satu, dapat pulangan. Itu hak mereka. Sebab kamu lawan Islam, hak kamu yang kami lah. Hak dalam masa. Kata Aisyah radhiyallahu anha, al-mautu ghanimatul mu'min. Kematian itu harta rampasan orang yang beriman. Gembira orang beriman ketika mati. Seronok orang beriman ketika meninggal dunia. Bahagia orang beriman ketika mati. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallahil azim. Tak dapat saya nak gambarkan indahnya kata-kata Aisyah radhiyallahu anha bila beliau sebut harta rampasan kematian, harta rampasan dari orang yang mati dalam iman. Mana mati dalam keadaan Allah redha, mati dalam Allah sayang, Allah kasih bukan benci. Mati dalam keadaan Allah sayang, kasih bukan benci, bukan murka. Abu Musa al-Khudri kata apa? Apa dia kata? Dalam satu kata-kata dia kata apa? Alam kubur adalah taman daripada taman-taman syurga, atau taman daripada taman-taman neraka. Saat kematian kita temui, bila masuk ke yang lain selama-lamanya dalam keadaan keseorangan. Ketika dalam alam itulah kata Abu Sa'id, Nabi bersabda, alam kubur adalah taman pertama dengan taman syurga ataupun taman neraka. Innamal qabru rawdatun min riyadil jannati aw hufratun min hufarin niran. Sama ada taman syurga ataupun taman neraka alam kubur kita nanti. Baik. Bila kematian datang dengan iman, maka pasti alam kubur kita adalah alam syurga. Tapi kalau kematian datang keadaan kita tak sempat bertaubat, tak ingat kepada Allah, mati dalam kemaksiatan, maka ini dianggap sebagai taman-taman neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah perjalanan kita tentang kematian. Berdalilkan apa telah Nabi sebut, satu kematian bukan untuk ditakuti. Kematian bukan untuk ditakuti. Dan memang luar kita terus mati semua mata takut. Dalam dewan kita pada pagi ini, saya rasa paling takut saya bukan tuan-tuan. Tuan-tuan insya-Allah ada keberanian. Mudah-mudahan. Betul tak? Tak percaya je. Memang kematian memang rasa takut. Tapi sebenarnya kata para ulama, takut nak mati ni bukan kerana takut kematian itu. Takut persiapan yang tak cukup padu. Itu saja. Sebab kematian bila datang, dia akan datang dalam keadaan kita yang akhirnya tak cakap apa lagi dah. Yang kita boleh takut bukan soal hadapi maut, tetapi hadapi kematian kerana amal yang tak cukup. Kita tahu istighfar tak cukup, taubat belum, kebaikan tak banyak mana, dosa masih belum terampun. Semalam dosa adik-beradik pun tak ampun lagi, dosa mak ayah pun tak terangkat lagi, dosa kawan pun tak itu lagi, hutang dengan orang tak selesai, jahat. Subhanallah, tuan-tuan. Tak cukup sifat yang kita itu sebagai orang yang mati. Itu saja, tuan-tuan. Saya rasa macam itulah. Saya cuba amati pandangan para ulama dalam makhluk. Mengapa takut? Ulama kata apa? Takut kerana kita tak cukup amalan. Soal cukup amalan, sebagai contoh kita ambil. Orang yang cukup amalan baik dalam hidup, dia relax, dia tenang. So dia tahu, dia berada dalam saat dia beramal, boleh Allah bebas tentang masalah. Istighfar dia kumandangkan, taubat dia kumandangkan, kebaikan dia amalkan, redha Allah dia cari. Dia boleh takut.
yang takut kerana amal kita yang tak cukup. Suatulah yang penting persiapan terhadap dua perkara. Yang pertama, banyak ingatkan mati, zikir tadi. Yang kedua, siap sedia untuk menyambut kematian. Ini dua perkara yang kita nak kena ingat. Yang pertama, banyak ingatkan mati. Yang kedua, siap sedia dalam kita nak menyambut kematian. Bagaimana kita nak bersiap sedia menuju kepada kematian yang sifatnya husnul khatimah? Bagaimana kita nak dapat satu kematian sifatnya husnul khatimah? Saya kira apa yang saya gambarkan tuan-tuan telah kita maklumi. Tuan-tuan sedia maklum, tuan-tuan ketahui, tuan-tuan dah faham, tapi sebagai satu peringatan bersama. Demi Allah saya katakan tuan-tuan pada pagi ini, inilah di antara rasa-rasa kita, dalaman kita, luaran kita, siang malamnya kita, di waktu mana berada, inilah kekuatan kita. Prasyarat untuk mati dalam Allah dapat ini dia, antaranya. Kalau kita dapat lakukan laksana dengan sebaik mungkin di atas kewarasan iman kita, atas keyakinan kita, kemauan kita mendalam, ya Allah, ya Tuhan kami, kematian kami datang. Sebab kami hidup dengan tujuan ya Allah. Yang pertama, lakukan istighfar, lakukan amal salat yang berterusan. Kita hidupkan hati dengan keadaan cuka dan semua amal yang saleh. Sekecil mana amal saleh kita buat, segera kita istighfar taubat. Tak biarkan dosa itu akan berlumut dalam hidup kita. Tak biarkan dosa itu akan lumut, tak sedia, tak macam itu. Baliknya, dosa sebelah pagi kita minta ampun. Dosa sebelah malam mohon ampun. Dosa sebelah petang mohon ampun. Istighfar yang berkajian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Kaya tuan-tuan untuk mengampunkan kita. Buat baik dengan ibadah raih kerajaan mereka. Buat baik dengan mak ayah yang masih hidup, yang telah meninggal sekalipun. Mereka ada punca kerajaan memudahkan urusan kematian kita. Jadi tuan-tuan, dalam hubungan mati dengan mak ayah dan ayah penting sangat. Penting sangat. Ada orang yang susah nak mati bukan apa, mak ayah tak redha kepadanya. Dosa yang tak terampun. Jadi hubungan kekeluargaan, masalah kita dengan keluarga yang telah kita dekat, adik-beradik akan tahulah, termasuk al-rahim. Kita jaga, bina, ampuhkan kekuatan, tambahkan nilai daripada sudut itu. Ilmu kita cari, kita belajar. Hal-hal berkait dengan rasa pahala, dengan syurga neraka, dengan pahala, dengan rada, dengan apa yang berkait dengan ilmu, apa saja yang menambahkan bilangan amal kita, menambahkan nilai keimanan, isu rasa pahala, faham dosa satu bebanan yang akan memasakkan kematian kita, pahala satu kebaikan akan mudah kematian kita. Letak dalam jiwa kita, hidup dengan amal zikir dan doa yang berterusan. Minta pada Allah ketenangan dalam kematian. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadati. Semua pada Allah, minta kepada Allah permudahkan urusan amal kita, urusan ibadat. Allah permudahkan. Kita minta kepada Allah supaya Allah jadikan kita mati keadaan yang mudah. Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Hidup dengan amalan berzikir dan doa yang berterusan. Perbacaan, rintihan. Dengan Al-Quran kita hidupkan. Jumlahkan Al-Quran. Sepatah bicara kita, Al-Quran tak pernah lenggang sama sekali. Siang malam Quran beradab jantung, berdenyutan kita berita Al-Quran. Jantung kita jantung Quran. Kita tinggal Quran. Ziarah kubur, ambil kesempatan, ingat kematian. Bukan ziarah semata ziarah, ambil kesempatan, ingat hari ini hari kamu, besok hari saya. Assalamualaikum ya ahlal qubur, antumus sabiqun wa nahnu lahiqun. Ahli kubur semua, kamu dah pergi dulu, aku akan datang kemudian. Kita seolah ingatkan bahawa hari ini masuk, besok kita akan datang. Ziarah orang sakit, ambil ingatan atas kata orang. Bukan sekadar ziarah tengok apa cik sakit pagi dah. Dah 3 hari, dah 3 bulan. Sekadar itu saja, ambil ingatan. Hari ini dia terletak sakit, mungkin kita besok terletak sakit. Dia mungkin sembuh, kita sakit tak sembuh. Allah Maha Kaya. Jauhi kejahatan dan kemaksiatan. Tuan-tuan, puan-puan, dirahmati Allah sekalian. Saya minta tolong padamkan lampu sikit. Sakhirul.
Tuan-tuan dan puan yang rahmat Allah sekalian, perjalanan kematian dekat dengan kita. Yang bercakap pun akan meninggal, yang hadir, yang mendengar pun akan meninggal sama. Kematian amat dekat kita, tuan-tuan. Saat ini malaikat maut sedang memperhatikan kita, di kiri kanan kita. Kalau kita masih ada kesempatan untuk menatap wajah anak-anak kita pada hari ini, kita tak tahu. Kalau kita masih berkesempatan bercakap-cakap dengan kawan taulan kita buat hari ini, kita tak tahu. Kalau kita masih berkesempatan untuk mendodoikan cucu yang kita sayangi, yang usia baru sebulan, 2 bulan, 2 tahun, pasti. Kalau kita sempat melihat anak besar dalam keadaan kita tanggung mereka memakan minum, tak pasti. Apa kita sempat untuk hidup seawal usia yang kita nikmati masih muda remaja, tak pasti, tuan-tuan. Kita meraih satu penerbangan sebenarnya. Satu penerbangan akan bawa kita ke sensasi yang kita sama-sama akan tempuhi pada bila-bila masa sahaja. Ingat, tuan-tuan, bila kita merdeka dari alam ini, ia ibarat penerbangan ke sebuah negara itu kubur akhirat. Dunia akan kita tinggalkan. Sayanglah kita pada anak dan isteri macam mana sekalipun, berpisah kasih kita dengan mereka. Sayanglah kita dengan pangkat macam mana sekalipun, berpisah kasih kita dengan yang kita cintai. Sayanglah keluarga macam mana sekalipun kita cinta kita, sehingga kita peluk dengan penuh kedamaian, ketenangan, kita akan berpisah dan akhirnya kita kembalikan. Maka ke Makkatul Mukarramah, berangkat untuk kita melancong ke nanti, tidak. Kita berangkat ke negara yang baru, ke negara yang sedang menanti kehadiran kita, itu alam kubur dalam al-akhirat, tuan-tuan. Maklumat tentang alam kubur, alam mati, alam akhirat tidak terdapat dalam mana-mana brosur penerbangan. Tetapi semaklah dalam Al-Quran hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berita keberangkatan kita ke alam barzakh, ke alam kematian ada dalam Al-Quran, ada dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita bicarakan tadi. Suatu berita yang benar, yang pasti. Allah tak berbohong berdusta sama sekali, dan Nabi tak berbohong berdusta dalam khabar yang disampaikan kepada kita. Penerbangannya, tuan-tuan, kita naiki bukan lagi Air Asia, Saudi atau Mas, tetapi kerana Al-Janazah, van Al-Janazah, masjid yang mungkin hampir dengan rumah kediaman kita, yang mungkin satu buah van yang tidaklah berapa tinggi harganya. Itulah penerbangan akan membawa kita dalam tempoh setengah jam ke alam kuburnya, 2 jam ke alam barzakhnya, mungkin 5 jam ke alam barzakhnya. Penerbangan kita adalah Saqadah Al-Janazah yang diletak dalam sebuah van mayat, bukan di Saudi, bukan Asia, bukan Mas. Bekalan kita bukan lagi beg 120 kg yang diizinkan oleh mana-mana penerbangan dunia, tetapi amalan yang tercharge lebih berat. Tetapi cara lebih berat atas Tuhan pencipta kita. Kita bebas bawa banyak mana amalan kita, bukan setakat 20 kilogram. Kita boleh bawa sampai 100 kilogram, 100 kilogram atas kebaikan yang kita buat atau kejahatan kita buat. Kita mungkin bawa 60 kilogram amal kebaikan. Kita mungkin bawa 100 kilogram amal kebaikan. Dan kita mungkin bawa 1000 kilogram kejahatan yang telah kita lakukan selama ini. Allah berikan kita dasar bawa apa saja berat yang kita akan bawa. Di mana baju kita pakai bukan lagi baju berjejama, tetapi kain kapas putih yang murah harganya. Yang murah harganya.
Itulah kain terakhir kita akan pakai. Bukan lagi kain berjenama yang kita pakai selama ini, yang kita sayang, kita jangan kemas selama ini. Tidak. Baju kita tidak pakai putih kapas, kain putih kapas yang harga memang murah, melipat batang tubuh kita ketika itu. Pewangi akan buat kita bukan lagi pewangi yang kita beli dengan harga paling mahal, tetapi sabada air mawar dan cendana. Itulah air mawar akan diletak atas badan tubuh kita, meninggalkan wangi yang telah kita beli harga yang paling berapa ringgit boleh jadi dengan megah meski duit Allah Subhanahu wa taala. Paspor kita bukan Malaysia, bukan British, bukan Singapura, bukan Amerika. Paspor kita Islam yang kita anuti, iman yang kita anuti. Itu paspor kita. Itu paspor kita. Kita tidak dipanggil orang Malaysia depan Allah. Allah tak tanya kita siapa kamu, orang Malaysia, orang Jepun, Amerika. Ketika itu paspor kita adalah taqwa dan iman dan Islam kita anuti. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang beri di antara kamu pada situ adalah orang yang paling bertakwa. Paspor kita Islam. Tanpa paspor Islam, kita akan layak menerima apa-apa kebaikan yang alam mahsyar nanti. Visa kita bukan lagi setelah 3 bulan, tetapi visa kita selama-lamanya di alam barzakh, di alam mahsyar, alam kubur, alam surga neraka. Buat selama-lamanya, bukan 3 bulan, sebulan dan seumpamanya. Pelayannya bukan negeri yang jelita yang menawan, tetapi Israel yang datang jemput kita. Mereka bukan nakir yang akan bisa jawab kita. Itulah pelayan kita yang akan melayani saat kita meninggal saya kata dalam barzakh. Bukan lagi para gereja kita yang menawan berpakaian yang seperti indah pada pandangan kita. Itu pelayan kita. Layanan di dalamnya bukan kelas bisnis dan ekonomi first class, tetapi sekadar kain yang diwangikan. Kita hadir dengan amal soleh, itulah kekuatan kita. Kita hadir dalam barzakh dengan iman amal yang kukuh, itulah yang di dalam alam barzakh kita nanti. Alam barzakh bukan alam bisnis, alam ekonomi. Ia merupakan satu alam menurut amal masing-masing. Destinasi kita mendarat bukanlah di KLIA, Changi Airport atau Jeddah Airport, tetapi kita mendarat di alam tanah kubur. Kita mendarat di alam yang akan kekal abadi selama. Tanah perkuburan di ruang yang sempit, meninggalkan anak dan istri, meninggalkan orang kita kasihi, meninggalkan mereka dan taulan sama anda yang kita sayangi selama ini. Kita mendarat tanah perkuburan yang mungkin sebelah di rumah kita yang kita diami, mungkin sejauh rumah kita diami. Itulah tempat mendaratnya kita, bukanlah pesawat terbang yang canggih hebat. Tanah perkuburan yang sepi, yang sunyi, yang gelap gulita siang dan malamnya. Di mana ruang menunggunya bukan lagi bilik ekor dan bilik VIP, tetapi bilik 6 kaki. Dalam suasana gelap gulita, tidak ada teman taulan. Kita berkeseorangan sama dalam kepayahan atau dalam kesenangan. Immigration bukanlah pihak custom, tetapi immigration kita di alam sana mungkar dan nakir. Mereka hanya merasa sama ada kita layak misalnya bukan dilangkaui, bukan kaparis, sama ada ke neraka atau ke syurga. Dengan soalan kepada kita, siapa Tuhan kamu? Siapa Rasul kamu? Siapa Nabi kamu? Apa iman kamu dan apa agama kamu? Itulah kata immigration akan menyiasat kita. Di
mana kita perlu pegawai kasar alat yang sah. Lapangan terbang perasaan barzakh, itulah akhir kita sama syurga nikmat. Apakah jahannam yang akan membinasakan kita. Berbagai tuan-tuan, tak menyatakan nilai APM-nya 10,000, 60,000, 1,000 US, tak ada nilainya. Ia percuma. Maka simpanan savings amal anda tak akan habis sama sekali. Kebaikan kita bawa ke dalam alam barzakh tidak akan habis sama sekali. Ingat tuan-tuan, sebab ini tidak akan dirampas oleh siapa. Tak ada merampas perdagangan kita lalui. Oleh tidak perlu kita bimbang. Sembarang sajian tidak akan disediakan. Oleh tidak perlu risaukan masalah allergi atau halal haram pemakanan. Penerbangan tanpa sebarang makanan dan minuman. Ingat tuan-tuan, jangan risaukan diri penerbangan tersebut. Kalau ini tepat pada waktunya. Ia berangkat dan tiba pada masa yang ditentukan Allah Subhanahu wa taala. La yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Allah tak akan mempercepat satu saat, Allah tak akan melewatkan satu detik. Penerbangan yang tepat pada masanya. Tak akan diris walaupun sesaat atau 1 minit. Penerbangan yang paling tepat masanya. Itulah Allah Subhanahu wa taala. Jangan fikirkan tentang hiburan dalam penerbangan. Baik apapun videonya, YouTube-nya, nyanyian dan apa saja, jangan fikirkan tentang penerbangan. Ada terhilang selalu untuk bergembira, bersorak dan bersukaria. Jangan bimbang tentang tambahan. Tidak ada tambahan awal untuk penerbangan kita. Bahkan telah siap ditempa sejak anda berada pun ibu anda seawal lagi. Allahu Akbar. Ya, berita baik. Jangan bimbang siapa yang bersama anda dalam penerbangan. Anda adalah satu-satunya penumpang penerbangan ini. Tidak ada anak yang bersama dengan anda. Tak ada suami bersama dengan anda. Tidak ada istri bersama dengan anda. Tak ada abang kandung bersama anda. Tak ada teman tawanan bersama anda. Anda satu-satunya penumpang penerbangan ini. Anda bergembira selagi boleh. Dan sekiranya anda boleh untuk terus bergembira. Anda ingat tuan, ingat, saya pun ingat diri saya. Penerbangan datang tanpa amaran. Datang menuju. Coba ingat nampak tertempat untuk penerbangan ini. Saat kematian datang menjemput kita semua tuan-tuan. Adakah kita bersedia untuk berangkat? Bukan ke London, bukan ke Langkah, bukan ke Paris, bukan ke Jeddah. Berangkat menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu ada tuan-tuan untuk perjalanan kita sesaja. Allah Maha Kaya, kita Maha Lemah. Allah Maha Berkuasa, kita Maha Kerdil. Kematian satu kemestian dan kepastian. Sekadar untuk selain takwa. Apapun keadaan tuan-tuan dan perempuan, itulah bagi kita bincang pada pagi ini. Bukanlah kita berbincang sekadar untuk menghabiskan masa dan waktu. Tapi ingat, satu
perbincangan yang sifatnya untuk mendidik hati perasaan kita, jiwa dan iman kita, dan mudah-mudahan kesimpulan ada lorong ilmu, lorong keimanan, lorong takwa, lorong yang akan membawa kita ke lorong kebaikan, dan akhirnya kita akan berangkat ke tempat dituju dengan selamat dan sejahtera insyaAllah. Semua maaf kalau ada kesalahan bahasa, salah bicara, apakah kata menyedahkan tuan-tuan, sekadar hamba yang kerdil, yang perlu diingatkan sentiasa dengan apa-apa kalau saja baik. Bersama doakan tuan-tuan semua dalam keadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepadamu redha-Mu dan syurga-Mu. Allah manfa'na bima 'allamtana. Ya Allah, berikan kami kemanfaatan di atas apa ilmu yang berikan kepada kami. Allah marzuqna al-khaira. Ya Allah, berikan kami rezeki kebaikan. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Terimalah kami ya Allah, innaka sami'ud du'a. Engkau Tuhan kami yang mendengar pilihan munajat kami. Allahumma rabbana taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Innaka antallahul wahidul ahad. Tuhan yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dalam iman. Wa amitna bil iman, dan matikan kami dalam keimanan. Rabbana alaika tawakkalna, ke atas Engkau kami bertawakal. Wa ilaika anabna, kepada Engkau kami akan kembali pada saat dan ketikanya. Allahumma radha'ana, redhalah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, berilah kepada kami ya Allah dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami. Wa qina adzabannar, dan hindarkan kami ya Allah daripada percikan sambaran api neraka berjalan-jalan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minkum, taqabbal ya karim. Assalamu